Kanchanpur no Nogor Panchayat snam ni hing ye haba lamo, abo no tui ye chung keha bikhub memorandum ri ha. Tini yo abo ni loge loge wo chini Sakan Sermon pura gaon sobha no Dholai district wo tinang ni hing ye sorkar ni haba lamo, abo no tui ye pho chung tini memorandum ri ha. Tini chung kaham khe no si ou, Bharat ni Songbidhan no je ain khemo Sixth Schedule, abo je khe pho ongthou, abo no chung Nogor Panchayat khe mai ya, government pho si ou. Are pho se tini brang uklau di ye khe are khe khui ye pho chini zaga seih la ni hing yo ta pura. Chini mma-mpha rao je 1960 ni ching yo andolon khe ye 1984 yo ADC tuiphaimo. Bo ADC ha le Bharat ni sorkar chung no rimo, nang chini nang no ro wo sorkar khe ye, nang chini nang no nang ni hampandan baoh ye khe la di hing ye chung no rimo se takhu rao. Bono je khe pho kunu niyom pho kroi, bono ADC ha no Nogor Panchayat khe ni hing ye. Abo se brang abo haba la tong takhu rao. Abo no chung mchi nai. Tini yo Sakan Sermon ni bangma chini takhu mkhu rao tongpai ou. Ang brang no sungchu ou. Nang Dholai district wo thanng de thanngchu na North district wo tongchu? Sungnai mi chung le North district wo no tongnai, Kanchanpur sub division under no tongnai, akhe Dolta RD block bsing yo tongnai. Bo se sorkar kmai chukri ha, lama kroi pho, ubo kroi bo ye Dholai district tina thanai. Para brouh no maha kau pho sung se sung ya. Je brang chungmo bai se ong ha. Bo thamo manoi de, thayama manoi se takhu rao. Tini lama ongnaima already 40, 42 koti ni already central ni khe sanction khe ha, tender pho pai ha. Taoh knoi ketham ni ajang officer ni signature ong khe abo samung tangmai ha. Abo loge PM Jonmo ni tong ou. Central government ni scheme PM Jonmo chung kaham khe si ou, chung PVTG rao ni baoh ye. Abo bai pho lama snam nai. Hing khe tei ong ya pho khnai le lama phainai le. Are le lama keha kroi mi hing ye le, keha pura gaon sobha no, keha district ni tei keha district tina thanngnaima abo mjani bichar ong ha la takhu rao. Chung buni bono chung mchi nai nangnai. Chung kau baha tong nangnai. Chung kau baha tong ya khe chini ha no being se ye la nai. Abo yo takhu rao, chung lai thanngmo le je pho no khna pho taoh le chung kha si nai nang ha. Nung kha si ya ong ha hing khe, nung sotorko tong ya ong ha hing khe, nung kau baha tong ya ha hing khe, tini SK Sermon no tinang thanngmo, tinang thanng ni ye haba lamo dei, buskang wo tei keha gaon sobha no pho abo dei khe no tinang thanng nai, aphuh le mung kma ong nai takhu rao. Abo no chung mchi nai nang ou. Abo ye, tini ro wo chung andolon khemo, bari khakchangmo yaphai ya khe chung bo kau no SDM no chung sa ha, SDM bung bini higher authority no sa khnari nai je chini chung bo Nogor Panchayat tui ye, akhe chini SK Sermon tui ye chung chini elaka ni brouh chung bikhub phnuh ha, akhe chini bo dabi no brang laruh ya ha khe buskang wo tini slái te ktor khe chung andolon haba lalai nai takhu rao. Chung joto no chini andolon khe naima le chini Bharat ni Songbidhan no chung no adhikar rimo tong ou takhu rao. Abo ye bo asuh no aini kau sa ye joto hakchal sampha ni takhu rao phaimo rao no aini khaphang khakchangmo yaphaih ye aini kau no rom tong ha khakchang.